Video du cä guic mi da̱a̱n ta̱a̱ gua̱a̱r lat. Cua guic kä ka̱n luäŋ kɛ guɛc agɔaa. Tämɛ cä ku ben nyɔk kɛ guɛc agɔaa. Ɛn tëë kɛ riet ti ci jek thi̱n tëë ti cä lo̱k thi̱n. Ɛn bi luäk ala gan nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ci lat ɣöö yɛn ji̱ kuec kiɛɛr yɛn i̱ cia pɛl yɛn diaal ram mi kulɛ pɛl kä yɛ cärɛ kɛ duaar kɛnɛ kɔn ji̱ ben tiɛw. Riet mi lat diɛ ci carɛ gɔaa kɛ rɛydu. Ruac jɛ la mandabä. Ɛ la ko̱r mi kui̱ci tukdɛ mɛ dan mɛ tuɔk ɛ jakä Nathɛr ciɛ kɔn ɛ la baŋ ɛ gaak. Kä kɔn bäŋ ni ɣöö mi ca randa mi ca näk ɛ nɛ a cɔɔl ci nɛy nɛ ka thöp. Kä wun mi cuali Salva Kiir ci nɛy dee läŋ ciɛ kuɔth kä nɛy ram mi cär kɛ nɛy jäl ɛ cok ɛ da̱ŋ rɛw cär mi jäl nɛy kɛ cok ɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ tuɔk jɛ kɛ duŋ Nathɛr, ran Nathɛr. Ran ji̱ kɛny. Ɛn ma mual diaal mi la ŋal bä raar lɔ̱ŋ kɛ kui̱dun. Kä ruac ci wä thi̱n walɛ gatdä ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci wut ɛ dee lat wun mi cär kɛ ji̱ gua̱a̱ny ci cop ji̱ ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee muɔɔr duŋdi̱t mi̱er diaal dee ji̱ lɛt kä mi duɔ̱ɔ̱r köö ji̱n gan nueerä kä ci ja̱ŋ ɛ dee lɛt kä ji̱. Ja̱a̱ŋ ku kɔn kɛ support kä Bentiu kä cär mi a kɔn näk nɛy di jiɛn da̱ŋ rɛw nɛy di jiɛn da̱ŋ dee wi̱cdɛ rɛw. Ti jiɛn ɛ ka̱n ti Bentiu. Kä ca kɛ näk yɛn nɛy ti pɛl pɛl kä ca nɛɛkun näk. Ca yɛ näk nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk. Ti jiɛn kɛ duɔ̱p wec ɛmɔ kä dhɔl ala jiɛn te wä rɛy ŋa̱t kä. Kä kɛ yɛn kä mar yɛn kɛ kɛ kä ca nɛɛkun näk. Ŋuɔ̱t ɛ bä pɛl yɛn bä. Wun mi cuali Salva Kiir mi jekɛ jɛn ɣöö ben gaat naath bek kɛ ben mac. Jɛ näk ɛ naath rɛy duɔ̱mni. Guic jɛ dee pak ci naath rɔ thöp ci jɛn i̱ wur a thöp kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi ba gaatku ben mac kä naŋ kɛ ciekdu kä ka̱n kɛ muundu dee pak ci nyieeny kɛn a. Ala kum banɛ support mɛnɛ inɛ Kuɔth Nhial bɛ gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th kumɛ kä bɛ thuɔ̱k. Kɔn kɛn ɛ jiɛn ɛ Jubɛ bi nɛ wä yuan mac. Kɔn ji̱ käny. Kɛn gat Lɔw Nuäär kɛn kɛn jiɛn bikɛ Jubɛ wä yuan mac. Kɛn gat Pangak kɛn kɛn jiɛn bikɛ Jubɛ wä yuan mac kä yɛn ɛ ti pɛl pɛl. Ɛ Salva Kiir mi tëë ta̱a̱ gua̱a̱mɔ ni ɛ cä dhɔrun cɛ yɔ̱n mac dɔ̱ŋ wä yɛn ci thar kua̱r. Kuɛn ilɛ bä näk kɛ ɣöö kuäär ciɛ duŋda. Riet in ci lar cu jɛ nyɔk. Cu nyɔk ɛ lär ɛn ɣöö i̱ yɛn ji̱ kuec kiɛɛr kɛ yɛn duaar. Ala cärɛ mi yɛn ji̱ kuec mi kuc yɛl ɛ pɛl kɛ ɣöö cia gatdun cia thöp cia ka̱m Salva Kiir kuec yɛl ɛ näk. Ɛn ni jɛl ɛ pɛl wun ɛni. Thilɛ yɛ pɛl mi dɔ̱diɛn da̱a̱ jɛl ɛ pɛl wun ɛni. Bidio mi naan cä lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk Kuoth ɛ dee dhol naan ɛ cɔal i̱ mak ba ŋuɔ̱t gök wä Kuoth cukni ɛ ka̱m raar. Mi tëë lɔcdu kɛ ɣöö dee li̱w kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ moc yio̱w ɛ Salva kɛ ɣöö ciɛ lat ɛ ɣöö na li̱w gat i̱ thil yio̱w bi jek. Ti kä yio̱w rɔ ma dɔ̱ŋ la lät i̱ bä kɛ ɣöö pay i̱ ben. Di cu ro̱ŋ bä kɛ mi jek ɛ tätdu ci dee ro̱ŋ kɛ du ram mi dɔ̱diɛn wi̱cdä muɔth support i̱ kɛ ɣöö kual näk ɛ ja̱ŋ. Kumɛ nɛmɛ bi pil ci gua̱a̱th ben ɛ Kuɔth Nhial kɛ ɣöö bi pil kɔn cikɛ kɔn duaar lueek ni ji̱ kɛ mi cär kɛn wä cu nyɔk kɛ lat. Cikɛ kɔn duaar kɔn ji̱ kuec kiɛɛr. Ɛ mi nɛy ti pɛl pɛl dee cär mi kɛn kɔn pɛl tɔ̱ni. Kä nɛy ti ŋäc ŋɔak dee cär mi kɔn ŋäc ŋɔak tɔ̱ni. Kä nɛ a lar ni ɣöö Doctor Machar bɛ yiëk bɛ raar nɛy ti na̱k kɛ kɛ gaatkɔ. Dhol mɛ ci mi jiäk lat ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi gɔaa. Tin ci li̱w ci nɛy bi nyɔk ɛ jäk. Kä yɛn nak yɛ gua̱a̱mɔ ni kä thil mi ri̱i̱t yɛn. Di yɛ lar ɣöö kɛn ji̱ kuec kiɛɛr i̱ nɛy ti pɛl pɛl kɛ cär kɛ kɛ dɔa̱r a kɔn ji̱ ben tiɛw. Dhol tɔt i̱ cɔl i̱ pic.